G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui mvuhˇ awˬ hk'aw teˇ caˉ te leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ daꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ngeh chaweh ve awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu teˇ tawn ve awˬ hk'aw teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ le. Tiˇtuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 ka naˉ ehˉ 8. Tiˇtuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 ka naˉ ehˉ 8. G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve chaw hui lehˬ, daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a te tcuhˉ taˍ ve yoˬ tehꞈ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon, awˬ lawn chi teˇ hpaˍ nawˬ g'aˇ hteꞈ maˍ piˇ tuˬ ngaˬ heuˆ gaˇ ve yoˬ. Chi teˇ hpaˍ lehˬ, daꞈ ve kanˉ hpehꞈ leh, chaw yaˇ hui awˬ pon awˬ bon cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui Liꞈ hpu taw chi htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Liꞈ hpu taw chi htaꞈ ji ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ daꞈ ve kanˉ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ te tcuhˉ taˍ tuˬ awˬ pon, Liꞈ hpu taw chi taw ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a chehˇ taˍ ve maˇ mvuhˇ miˬ teˇ ceuˬ le le hpawˇ lo awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ le le hpawˇ lo dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve, tuꞈ ve haˍ ve laiˉ ceuˬ g'a hpuˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'e g'a mawˬ le k'oˆ k'o, daꞈ ve kanˉ htaꞈ te tcuhˉ taˍ tuˬ awˬ pon k'oˆ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Leuˉ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve maˇ daꞈ ve, cawˇ ve maˇ cawˇ ve, chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui feuˍ daꞈ pehˬ daꞈ leh a shaꞈ teꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui Liꞈ hpu taw chi htaꞈ leuˆ yuˬ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi pa taw leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo haiˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ leh haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ g'a hpuˇ htaˇ, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ kaꞈ loˍ jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, Liꞈ hpu hk'aw lo cawˬ ve Yawˇbaˆ ve awˬ lawn htaꞈ teˇ geh dawˇ nyi leh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yawˇ ve awˬ lawn awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi mawˬ kuiˬ lehˬ, hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'o, shehˆ maˬ hteꞈ awˬ k'aw lawˉ pui tehˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn chi htaꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ leˇ teˇ hk'aˇ hpawˇ chehˇ leh, teˇ leˇ teˇ hk'aˇ ve mehˆ shiˍ hpawˇ chehˇ leh ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇbaˆ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ k'awꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'oˆ k'o le, yawˇ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ ka tiꞈ yeˬ jaˇ ve k'oˆ maˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Maˇ hkawˇ g'a k'oˆ lo k'o, ကိုယ်ကျိုးမပါသော သစ္စာရှိမှု k'o le, ngaˬ hui Laˇ huˍ hkawˇ g'a k'oˆ lo k'o lehˬ, g'a tuˬ, teˇ ceuˬ ceuˬ dawˇ leh g'a tuˬ htaꞈ ngaˬ hui, teˇ ceuˬ ceuˬ dawˇ leh g'a tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ ka tiꞈ yeˬ ve maˇ heˆ le. Teˇ ceuˬ ceuˬ htaꞈ g'a tuˬ kaꞈ maˇ g'a tuˬ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ ka tiꞈ yeˬ jaˇ ve k'oˆ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ hk'e g'a mawˬ le k'oˆ k'o le, G'uiˬsha lehˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ caˇ nyi lawˇ nyi laˇ ve teˇ hpaˍ hk'a biˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, kanˇ paˆ piˇ a leh lawˇ nyi ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, hpu shi mawˇ jeˬ cawˬ maˇ ve htaꞈ piˇ a leh lawˇ nyi ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, te tuˬ ve a hkaw-anˬ teˇ hpaˍ piˇ a leh lawˇ nyi caˇ nyi k'oˆ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh teˇ hpaˍ hpaˍ ngaˬ a shaꞈ k'awꞈ teꞈ k'o teˇ yanˇ htaˇ, caˇ nyi lawˇ nyi kuiˬ awˬ hk'aw lo le, kanˇ paˆ cawˬ ve chaw, hpu shi mawˇ jeˬ cawˬ chaw teˇ hpaˍ cawˬ, ngaˬ hui teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o le, ngaˬ hui G'uiˬsha caˇ nyi lawˇ nyi kuiˬ awˬ hk'aw lo le, chi ve htaꞈ pa taw leh le ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le k'o, teˇ liˇ teˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ ce k'ai ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yawˇbaˆ cawˬ chi hk'e maˇ heˆ le. Cawˬ ve hk'a peu-eˬ k'awꞈ yuˬ tawˆ leh le, teꞈ chiˉ maˇ cawˬ htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha chaw yawˇ htaꞈ te piˇ ve yoˬ. Cawˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha chaw aˬ ma te le, yuˬ baˬ sheˍ leh teꞈ chiˉ maˇ cawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Yawˇbaˆ htaꞈ chi hk'e te lawˇ nyi piˇ k'oˆ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ Yawˇbaˆ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ k'awꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ hk'e g'a mawˬ le k'oˆ k'o le, yawˇ chaw hpu shi cawˬ maˇ cawˬ g'a yaꞈ piˇ, G'uiˬsha htaꞈ ka tiꞈ yeˬ jaˇ ve le. Tuꞈ ve haˍ ve dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ la htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ hpaˇ le, ka tiꞈ yeˬ jaˇ ve k'oˆ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ maˬ ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui Daˍyeˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 3, ka naˉ ehˉ 16, ka naˉ ehˉ 16 tehꞈ 18 awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Oˇ htaˇ Shaˍdraˆ, Meˍshehˆ leh Aˍbeˍdeˍneˍgawˇ hui k'awꞈ yaw k'awꞈ leh k'oˆ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ hui lehˬ a shu yawˇ awˬ to g'a ponˬ tuˬ tawˇ yaw chehˇ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ aˬ miˍ buˬ hpfuh hk'aw lo ponˬ laˇ tuˬ kanˇ paˆ cawˬ ve k'o, yawˇ ponˬ laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ oˇ hk'e te laˇ maˇ g'a ve kaꞈ, ngaˬ hui lehˬ nawˬ te taˍ ve shaˉ hoꞈ oˇ ve htaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ ve maˇ heˆ tehꞈ, jawˇmawˇ htaꞈ k'awꞈ yaw k'awꞈ piˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ k'oˆ ve tawˇ htaꞈ ngaˬ hui caˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ k'oˆ ve hk'e yawˇ maˇ te. Chi pa taw, yawˇ ve shehˆ g'aˇ Shaˍdraˆ, Meˍshehˆ, Aˍbeˍneˍgoˆ hui htaꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ hk'e g'a mawˬ le k'oˆ k'o leh, ngaˬ hui tuꞈ ve haˍ ve lehˬ, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ la kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ hpaˆ ve, G'uiˬsha htaꞈ ka tiꞈ yeˬ jaˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw chi awˬ hk'aw lo g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw yawˇ hui lehˬ, chaw yaˇ htaꞈ kawˆ ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve k'oˆ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o teˇ pawˆ k'awꞈ nyi k'o hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'oˆ k'o, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ jaˇ ve k'oˆ htaꞈ ngaˬ hui chi hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ tuꞈ ve haˍ ve dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo caˇ nyi lawˇ nyi ve kaꞈ, chi teˇ hk'aˇ lo ngaˬ hui htaꞈ paˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ ngaˬ hui Yawˇbaˆ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ leh ngaˬ hui Shaˍdraˆ, Meˍshehˆ, Aˍbeˍneˍgoˆ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ g'a hpuˇ htawˇ kaꞈ le, G'uiˬsha htaꞈ ka tiꞈ yeˬ jaˇ ve k'oˆ teˇ maˬ lo ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. K'awꞈ nyi ma teˇ maˬ, Yawˇbaˆ ve awˬ lawn htaꞈ k'awꞈ dawˇ nyi teˇ yanˇ htaˇ hk'e g'a mawˬ le k'o, Yawˇbaˆ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ lehˬ, tuꞈ hkaꞈ haˍ g'awˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htawˇ kaꞈ lehˬ, yawˇ lehˬ te liˇ te hk'aˇ daꞈ jaˇ ve k'oˆ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw Yawˇbaˆ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ k'awꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ, g'a tuꞈ g'a hkanˍ jaˇ k'oˆ ve aꞈ kehˉ, yawˇ ve te liˇ te hk'aˇ hk'aˬ hk'e ceh cawˬ daꞈ ve le k'oˆ htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui lehˬ le, tuꞈ ve haˍ ve lehˬ, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, te liˇ te hk'aˇ teˇ hpaˍ ce k'ai ve yoˬ. Ce k'ai puiˉ jaˇ ve yoˬ. K'o maˇ oˬ ve teˇ hpaˍ le, ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, caˇ gaˇ ve, te gaˇ ve, k'ai gaˇ ve, hpehꞈ gaˇ ve le, heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ nyi ma hk'aw lo cawˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve te liˇ te hk'aˇ chi teˇ hpaˍ ce k'ai maˇ ve yoˬ. Ce k'ai maˇ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ ve awˬ hpfuhˇ, chaw teˇ g'aˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ k'oˆ ve chaw, yawˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ htaꞈ ceh tiˉ caˉ daꞈ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ ve te liˇ te hk'aˇ maˇ daꞈ a laˇ k'o, yawˇ ve awˬ hpfuhˇ leh yawˇ ve te liˇ te hk'aˇ chi ce k'ai ve k'oˆ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui haˍ jaˇ tuꞈ jaˇ leh, ngaˬ hui ve te liˇ te hk'aˇ chi ce k'ai tuˬ ve maˇ heˆ le, ce k'ai tuˬ ve maˇ heˆ k'oˆ htaꞈ ngaˬ hui Yawˇbaˆ liꞈ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te luˬ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ caˇ nyi lawˇ nyi laˇ chehˇ ve kaꞈ maˇ k'awꞈ heˆ le. Leuˉ leh daꞈ la uiˍ la heh la hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ caˇ nyi lawˇ nyi laˇ chehˇ ve k'oˆ htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo tuꞈ ve haˍ ve dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ gaˬ la ve teˇ yanˇ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui lehˬ le, a shu yawˇ ve yawˇ te liˇ te hk'aˇ teˇ hpaˍ maˇ g'a ce k'ai hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui Yawˇbaˆ htaꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ yuˬ tcuh gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yawˇbaˆ liꞈ ka naˉ ve 8 ka naˉ 3 awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ teˇ pawˆ kaꞈ maˇ yuˬ hpfuhˆ piˇ taˍ. Daꞈ ve kanˉ htaꞈ yawˇ maˇ te leh chehˇ taˍ maˇ hpehꞈ le. Chi pa taw ngaˬ hui Liꞈ hpu tawˇ chi htaꞈ k'awꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha k'oˆ chi, daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ te k'o, maˇ chehˇ g'a ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o, ngaˬ hui a shu yawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, tuꞈ ve haˍ ve teˇ hpaˍ, maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a hpfuhˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, ngaˬ hui teˇ pawˆ teˇ yanˇ chaw yaˇ hpehꞈ la pa taw, G'uiˬsha htaꞈ tawˇ na nyi puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Liꞈ hpu tawˇ chi ve hk'aˬ hk'e k'awꞈ nyi teˇ htaˇ hk'e g'a mawˬ le k'o, daꞈ ve kanˉ htaꞈ yawˇ maˇ te leh chehˇ taˍ maˇ hpehꞈ. Chi pa taw G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui awˬ pon le, daꞈ ve kanˉ htaꞈ te chehˇ ve k'oˆ htaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu tawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ chehˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o, ngaˬ hui lehˬ na maˇ g'a ve awˬ ceuˬ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ le. Na g'a lawꞈ lawꞈ maˇ heˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a te chehˇ ve, hk'a hpehꞈ la chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui awˬ pon daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ te chehˇ ve law k'oˆ htaꞈ ngaˬ hui Yawˇbaˆ liꞈ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh lehˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ hk'aˇ gu laˇ chehˇ ve le. Daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui awˬ pon awˬ hk'aˇ gu laˇ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ htaꞈ ngaˬ hui na g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Shehˆ paˍ teˇ maˬ, tuꞈ ve haˍ ve teˇ hpaˍ g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ leuˉ leh k'awꞈ shiˍ la ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Yawˇbaˆ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, g'a tuꞈ g'a hkanˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ teˇ hpawˇ lo k'awꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ g'uˇ suhˍ htaˇ aꞈ kehˉ leuˉ leh k'awꞈ shiˍ k'awꞈ mawˬ la ve k'oˆ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Yawˇbaˍ liꞈ ka naˉ ve 42 ka naˉ 5 awˬ hk'aw lo hk'e k'oˆ ve le k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ chaw, oˇ ve teˇ yanˇ ngaˬ lehˬ shu k'oˆ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh g'a shiˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ nawˬ htaꞈ ngaˬ ve mehˆ shiˍ hk'a tawˍ leh g'a mawˬ taˍ peuˬ k'oˆ leh ngaˬ hui Yawˇbaˆ yaw ve tawˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, Yawˇbaˆ lehˬ g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha cawˇ nyi laˇ nyi piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ g'a hpuˇ g'a mawˬ ve leuˉ leh yawˇ G'uiˬsha htaꞈ leuˉ leh shiˍ la ve k'oˆ htaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu tawˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui ve laˍzaˍvaˍ htaꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Heh puiˉ hk'aw lo caw toˇ tcuh ve yoˬ le. Chi hk'e caw toˇ tcuh ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, G'uiˬsha lehˬ tuꞈ ve haˍ ve dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a hpuˇ ve yoˬ le. G'a hpuˇ ve yoˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ. Yaꞈ hk'aˇ, aˬ htoꞈ ma g'a k'awꞈ mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ te, ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'aˇ gu piˇ ve daꞈ jaˇ ve teˇ maˬ kaꞈ ngaˬ hui g'a k'awꞈ mawˬ chehˇ ve yoˬ le. Tawˇ pa g'a k'oˆ lo k'o ngaˬ hui le, suh ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ htaꞈ ngaˬ hui hpanˍ k'ai yoˬ te ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ lawn htaꞈ awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ le. Awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ hk'e g'a mawˬ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ le, maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ laꞈ caˉ hk'a biˇ pfuhˇ a leh laˬ ve le. Awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ k'o ngaˬ hui laˇ tsuhˇ laˇ sha g'uiˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ kaˍ lehˉ lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ chehˇ taˍ ve yoˬ. Chaw yaˇ ve mehˆ shiˍ leh chaw yaˇ ve dawˇ hk'aˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ chaw hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'oˆ k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ lehˬ ponˬ kuiˬ ca maˇ g'a-oˬ tehꞈ chi hk'e te nyi mawˬ ve yoˬ le. Chi hk'e te nyi mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, laꞈ caˉ pfuhˇ paˍ leh laꞈ caˉ maˇ pfuhˇ paˍ chaw aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le k'o, laꞈ caˉ maˇ pfuhˇ paˍ lehˬ ngaˬ hui a shaꞈ g'a shonˇ tuˬ yoˬ k'oˆ tehꞈ chi hk'e te nyi mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, haˍ ve dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ lehˬ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te taw kanˇ paˆ uiˍ ve, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e te cawˬ haꞈ ve k'oˆ htaꞈ ngaˬ hui chi teˇ taw lo hk'a dehꞈ hpeuꞈ maw piˇ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh awˬ leh meuˇ htaˇ gaˬ leh hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le le, shu htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ hehˇ taˍ gu hehˇ chehˇ ve chaw chi teˇ g'aˇ chi a ma te awˬ leh meuˇ lehˬ yawˇ hui g'a k'awꞈ suh ve k'oˆ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. K'oˆ gaˇ ve chi hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ le k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ lehˬ tuꞈ ve haˍ ve dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ yawˇ hui htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha kanˇ paˆ hk'aˬ hk'e te cawˬ uiˍ ve k'oˆ htaꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve k'oˆ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ ve mehˆ shiˍ leh nyi ve teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, ponˬ kuiˬ yaꞈ k'aw ca maˇ g'a-oˬ tehꞈ dawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, oˇ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ a lawꞈ lawꞈ ve kanˇ paˆ teˇ hpaˍ te maˍ laˇ ve, te maˍ laˇ ve k'oˆ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'awꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ tawˇ na puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yawˇbaˆ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui ve laˍzaˍvaˍ htaꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ yawˇ hui geh teˇ geh chehˇ leh, yawˇ hui k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ teˇ kaˉ le le lo G'uiˬsha lehˬ haꞈ shaˉ piˇ leh leuˉ leh, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te taw kanˇ paˆ uiˍ ve k'oˆ htaꞈ hpeuꞈ maw piˇ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o ngaˬ hui dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ hpehꞈ bawˬ jaˇ ve awˬ yanˇ k'awꞈ gaˬ la ve chi lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ leuˉ leh k'awꞈ shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon awˬ yanˇ kaꞈ k'awꞈ hpehꞈ ve k'oˆ htaꞈ ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ g'aˇ yuˬ hpehꞈ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yawˇbaˆ liꞈ ka naˉ ve 36 ehˉ 15 awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le k'o, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha lehˬ tuꞈ hkaꞈ haˍ g'awˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ piˇ ve yoˬ. Dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh yawˇ hui ve mehˆ shiˍ htaꞈ hpaw piˇ ve yoˬ. Yawˇbaˆ liꞈ ka naˉ ve 36 ka naˉ ehˉ 15 le, ngaˬ hui tuꞈ hkaꞈ haˍ g'awˇ ve htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo chaw yaˇ htaꞈ maˍ ve yoˬ. Dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve awˬ yanˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo chaw yaˇ ve mehˆ shiˍ htaꞈ hpaw piˇ ve, hpaw laˇ ve k'oˆ htaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu tawˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e te chi hk'e le ceh tiˉ tuꞈ hkaꞈ haˍ g'awˇ ve htaꞈ tiˉ g'a hpuˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ awˬ hk'aˇ gu laˇ chehˇ ve maˇ heˆ le. Tuꞈ hkaꞈ haˍ g'awˇ dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo le, daꞈ jaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ leuˉ leh awˬ liˇ awˬ hk'aˇ biˇ jaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ awˬ hk'aˇ cawˇ cawˇ, awˬ yanˇ cawˇ cawˇ chi hk'e te gu laˇ chehˇ ve k'oˆ htaꞈ ngaˬ hui chi hk'e te na g'a ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o le, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ awˬ ceˬ te tuˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpanˍ taˍ laˇ ve maˇ heˆ le. G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ awˬ ceˬ te tuˬ yawˇ ngaˬ hui htaꞈ te hpanˍ taˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui maˇ daꞈ ve htaꞈ tiˉ g'a hpuˇ chehˇ ve, tuꞈ ve haˍ ve htaꞈ chi tiˉ g'a hpuˇ chehˇ ve, chi ve aꞈ ceh ngaˬ hui uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh, chi ve aꞈ ceh ngaˬ hui awˬ ceˬ te tuˬ ve maˇ heˆ. Awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ ceh ngaˬ hui awˬ ceˬ te tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh le, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo tuꞈ ve haˍ ve teˇ hpaˍ g'a hpuˇ teˇ yanˇ htaˇ le, G'uiˬsha htaꞈ leuˉ leh shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha lehˬ awˬ hk'aˇ gu laˇ chehˇ ve k'oˆ htaꞈ ngaˬ hui Yawˇbaˆ liꞈ awˬ hk'aw lo hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui le G'uiˬsha lehˬ le, ngaˬ hui htaꞈ te hpanˍ taˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha lehˬ le, shawˉ pawˍ kaꞈ uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ le. Shawˉ pawˍ uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ ve k'o, shawˉ pawˍ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ kaꞈ hpehꞈ leh ngaˬ hui awˬ pon kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ le. Chi pa taw leh ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha lehˬ, yaꞈ nyi kaꞈ uˉ peunˍ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ gaˬ la ve teˇ yanˇ htawˇ kaꞈ le, ngaˬ hui lehˬ dawˇ htaꞈ haˍ puiˉ jaˇ ve yoˬ. Shawˉ pawˍ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la na lehˬ, g'a dawˇ kawˆ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha lehˬ, shawˉ pawˍ kaꞈ uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh shawˉ pawˍ uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha htaꞈ g'a ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ awˬ pon maˇ cawˬ k'oˆ htaꞈ awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ liꞈ hpu taw teˇ taw g'aw ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 13 ka naˉ 8 awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, aˉ nyi yaꞈ nyi leh co co taiˍ taiˍ hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, aˉ nyi kaꞈ yaꞈ nyi kaꞈ leh laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ co co taiˍ taiˍ kaꞈ hk'a shuˍ hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui tuꞈ jaˇ haˍ jaˇ dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui leuˉ leh shiˍ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha lehˬ maˇ daꞈ ve teˇ liˇ teˇ hk'aˇ chi ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a cawˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon le, Yawˇbaˆ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui haˍ jaˇ tuꞈ jaˇ, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve leuˉ leh dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve awˬ yanˇ chi teˇ hpaˍ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ leuˉ leh g'aˇ k'awꞈ va hpehꞈ tuˬ awˬ pon, liꞈ hpu taw chi teˇ taw htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ leh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon shiˍ caˉ leh k'awꞈ naꞈ piˇ-oˆ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ maˇ jaˇ leh, chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ hpehꞈ mvuhˇ naw Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, teꞈ chehˇ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ, teˇ kaˬ le le teˇ ti le lo chehˇ ve bon yaˇ shiˉ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ g'a piˇ daꞈ pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ tuˬ hkanˍ a g'awˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ leuˉ leh ka tiꞈ yeˬ tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ leuˉ leh shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, liꞈ hpu taw chi teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ g'a piˇ daꞈ k'ai peuˬ. G'a kaˇ g'a na tuˬ ve ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha awˬ ha hpu kanˇ paˆ kanˉ te piˇ htaꞈ pa taw leh, chi aꞈ kehˉ leuˉ leh G'uiˬsha htaꞈ neˇ daꞈ g'a ve, chi aꞈ kehˉ leuˉ leh awˬ liˇ awˬ hk'aˇ biˇ jaˇ ve, teˇ liˇ teˇ hk'aˇ daꞈ jaˇ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ deˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, awˬ yanˇ naˍ riˍ leh awˬ to nyi ma co hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh htaꞈ peu teˇ geh bon lawˬ ve yoˬ G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ.